i le afifio o tupu ma tamalii, failauga foi ma tootoo e faitau i ai lo tatou atunuu, ia, o lo o outou fitaituga, ia, aua le tatou matafaioi. Ia, e le paia lava lea aua aiga ma latou tama, tama ma aiga, Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e le faagataina foi le le pule na lua, saoao ma tamaitai, faletua ma tausi. E tainane foi le malosi o le tatou nuu, ia, o le tatou atunuu o lo o fitaituga i le tatou galuega faatusitala. Ia, i le faafofoga tapuai a le tatou atunuu Samoa i ona tulaga faalupe, ia, matou faafeiloai atu, ia, i lenei ituaso, i le tapuaiga mau a le aufaigaluega a le Atua, nofo tatalo, ia, aua faiva o feagai ai, ia, o tatou faigamalo, mai lava i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, le faigamalo, ia, ae a le galuega faatino, ia, a le Afioga i le Faamasino Sili, ia, ma le Vasega o le Faamasinoga, ia faapena foi le, ia, le fitaituga, ia, le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, Tafatolu Faafetauagai o le tatou Malo. Ia, tainane foi, ia, le tapuaiga i, ia, le tatou atunuu i ona tulaga faalupe, mai lava i mauga tetele, seia paia mauga iti, ma le aufaigaluega a le Atua, ia, o lo o faatuna paulia, ia, i le ao ma le po, i afioaga ma alaalafaga, talosia le faamoemoe o Samoa ma lana feau ma tiute ma galuega. Faafeiloai atu i le ituaso ma le agaga e tumu le faaaloalo. Ia, tusa ai o galuega faatino o lenei vaiaso ma le tapuaiga a Samoa, ia pe ana le o po se lilo. Ia, e momoli le agaga faafetai i tapuaiga a si o tatou atunuu. Ia, a o alofaiva, ia, se faatauvaa ma se so matou lea auga. Ia, e momoli le tofa ma le faautaga a le tatou atunuu. Ioe, ia le tofa i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia, a o se tapuaiga, ia, aua Samoa i ona tulaga faalupe. A o alo o galue le galulue le Malo Aufaatasi i ana fonotaga faaletausaga e pei ona silafia, ia, sa auai atu ai i lena vaiaso. Ia, faafetai i le Atua, manuia mea uma, ia, aemaise foi, ia, tulaga sa auai atu ai. Pei ona silafia e lua vaega o lea faigamalaga ma ia fonotaga. I le i le i ai le faatinoga o le fonotaga faaletausaga a le Malo Aufaatasi, ia, po o le UN General Assembly, ia, tele fonotaga eseese sa i ai. Mo le silafia, ia, o le fonotaga a taitai o Malo uma. Ia, e so o se Malo lava, e tele ia vaega, e i ai le vaega o tulaga tau tamaoaiga, vaega o le tulaga tau puipuiga, ia, o le vaega tau atinae, ia, o vaega uma lava ia, o lea ua ofaga tasi i lalo, ia, o le faamalu Malo Aufaatasi, ia, lea e i ai ia taitai uma o Malo. O lona uiga, ia, e tele lala o le fonotaga. Sa auai foi la i ai i fonotaga a Malo o le Pasefika, ia, sa maua le mafutaga o afioga i Taitai o Malo, afioga i Palemia ma Minisita foi o le va i fafo pe a le o i ai ia afioga i Palemia, ia ma faauluuluga o atunuu taitasi, ia maua foi le faasoa, ia, i galuega a le Pasefika o lo o agai i ai. E faapena foi, ia, le fonotaga, ia, a Malo atunuu laiti, ia, pei o tatou SIDS, ia, pei e faapena, pe ala ona taumafai atu, eseese sector, ae ofaga uma i lalo, ia, o le tatou UN po o Malo Aufaatasi. Ia, e oo la i fonotaga o le o atinae, ia, ma tulaga eseese. Maua foi avanoa e fai ai ia faasoa, ia, ma nisi o atunuu, ia, mo tatou paaga, ia, pei o tatou paaga masani, pei mo fonotaga, ia, ma tatou paaga pei o Niu Sila, Ausetalia, ia, ma isi atunuu o le Pasefika, ia, aua lava le galulue soosootauau o atunuu taitasi, ia, i ni latou paaga ma galuega e mafai ai, ia, ona faatino atinae, ia, ma agai pea i luma, ia, se lalolagi filemu. O le maua foi avanoa, ia o le isi vaega lona lua o le fonotaga, pe a ona silafia, ia, le tatou atunuu sa tatou talimalo i le tausaga talu ai, ia, i fonotaga a taitai o Malo o le Taupulega, po o le Commonwealth. Ia, o mo le silafia i le tatou talimalo ai i lena tausaga, lea sa avea ai tatou e fai ma Taitaifono, ia, o le fono a taitai o Malo, taitai o Malo o le Taupulega. Ia, o le fono la i New York i le vaiaso talu ai, sa faatino ai la le fono muamua lea, Taitaifono ai tatou Samoa, ia, i fono a taitai, ia po o Minisita o le Taupulega, o Minisita mai fafo o Malo o le Taupulega, ia po o le Commonwealth Foreign Ministers Meeting. Ia pei o latou lava ia e faagaoioiina ia le tulaga o galuega ia faava i fafo a Malo o le Taupulega. Ia, sa Taitaifono ai, ia, ma ua faafetai ai lava i le Afioga i le Palemia, ia, ina ua aumai ua le avanoa, ia, e Taitaifono ai foi lea fono, ia, e fai ai ma sui o le Afioga i le Palemia. Pei lava ona silafia o le Afioga i le Palemia ia Fiame Naomi, ia, o ia lea sa Taitaifono, ia, lea ua tulai mai le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia, e Taitaifono, ia, sa ou auai ai e sui tulaga, Taitaifono i lea fono, ia, aua le faamoemoe o Malo o le Taupulega. Mo le silafia o le atunuu, ia, e lagona lava le faatauvaa aua e leai lava se atunuu o le Malo o le Taupulega e le i saunoa i lea aso, e le i faafetai, ia, i si o tatou atunuu. Ia, i le feagai foi ma le taligamalo i le lena tausaga. Ia, e faaleo atu ai ia moomooga alofa, ia, o atunuu uma o le Malo o le Taupulega, ia, i si o tatou atunuu, aemaise ia afioaga o e sa o lo o fai ma o latou afioaga taitasi. Ia, e pei e faaleo atu ai i lona aotelega, ia, e saunoa taitasi afioga i taitai o Malo taitasi uma, faaalia ai lo latou fiafia tele, ia, ma le agaga e faafetai, ia, i le taligamalo aemaise afioaga, afioaga taitasi, ia, o lo o e o sa talimalo, ia, a o i nei, ia, le faamoemoe o le Malo o le Taupulega. O le mea lea e lagona ai le agaga fiafia ma le faagaeetia, ia, i le taulaga ofoina o si o tatou atunuu e ala i le tatou tu ma aga, ia, aemaise foi, ia, i le tatou taligamalo, ia, i Malo o le Taupulega. Ia, e le o o le naunautaiga lava ia, ia, o le agaga faafetai, vivii i le Atua, ia, ona o ana meaalofa e tele e oo ai i lo tatou tofi ma le tatou faasinomaga, ia, o si o tatou atunuu pele o Samoa. Momoli atu le agaga faafetai i afioaga taitasi, ia, toe faaleo ai le agaga viia o le Atua e ala i le soifua ofoina tatou taligamalo e ala i le la tausaga ua mavae. Ia, o nai fonotaga aoaotetele lena, ia, sa i ai. Tele vaega sa talanoaina, ia, o mea uma e aga i le manuia, ia, le atinaeina, ia, o atunuu ma maua le filemu i atunuu uma o le lalolagi. Ia, ona oo mai lea i le tatou i lenei vaiaso i tatou feau ma tiute a le Kapeneta ma le tatou Malo. Ia, mo le silafia, ia, o lea ua tatou amata mai le aso 30, ia, lea sa ua tatou i ai nei i lalo o le tatou SOE, ia, po o le State of Emergency. Ia, atonu o lea ua faafofoga foi le atunuu, ia, i le tulaga o lo o taoto ai, pei ona i ai faasalalauga na tuuina atu, ia, le tulaga o le state of emergency. E momoli atu vaimalu i puega i le paia o le tatou atunuu i le faafofoga mai foi ma le matau mai, ia, e pei e le o logo lelei le tulaga o le faauigaina ma le faaigoaina, ia pei o le tulaga o lo o taoto ai le tulaga o le state of emergency. Ma o le tala moni paia o le tatou atunuu, ia, ona o tulaga lava o lo o i ai i totonu o le Faavae. o lo o faauigaina ma le faaupuina o le Faavae, ia pei o sa mulimulitai ai ia tatou loia, ia aemaise le Afioga i le Loia Sili i le faaupuina o le tatou state of emergency pei ona i ai. Peitai, e leai se tulaga e faapuleina ai i le tatou tamaoaiga. E leai se tulaga e faapuleina. Ma e pei lava ona ia, i le taimi o lenei tausaga faaletupe i le 23/24 ma le 24/25, siitia ai le tatou tamaoaiga e tusa ma le 9.4% i le 23/24 ma le 24/25, siitia le tamaoaiga i le 9.2%. O lona uiga, ua alu i luga le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia, aemaise foi o le tulaga sa i ai le tatou GDP, sa i le 2 point, le va o le 2.0 to 2.5. O le taimi lenei i le tatou GDP, i le fono a le Kapeneta, lea na uma atu nei i le aso Lua, ua 3.2 billion tatou GDP. O lona uiga, o lo o alu i luga le tatou tamaoaiga, o lo o tele le tamaoaiga o si o tatou atunuu. E pau lava o lenei e afua ai le state of emergency, ia, so se tupe lava e faaaoga i galuega ma faatinoga a le Malo, e le mafai ona faaaoga seia vagana ua pasi e le Palemene. E le mafai ona faaaoga se tupe. E pei la ona silafia, e le i pasi, e le i avea le Tala Faatatau o le Tupe, talanoaina e le Palemene. O le tulaga lea o le a faatino i le Aso Gafua, ia ma agai atu ai. E le i pasia. A o lona uiga, a o lo o aumai aiaiga i totonu o le Tulafono, ia, i Vaega 95 o le Tulafono Faavae, o le Vaega 105, e mafai ai vaega, e mafai ai ona faatino le faaaoga tupe, ae le i avea i le Palemene. O lona uiga, o le Vaega 95, lea sa faaaoga mai ia ia le masina o Iulai, ia e oo mai e uma la ia Setema. O le Vaega 95, afai e oo mai amata le tausaga faaletupe ae le i pasia le Tala o le Tupe, e mafai ona toe faaaogaina le Tala o le Tupe tausaga talu ai, fuafuaga o le Tala o le Tupe tausaga talu ai i le kuata muamua, na o le kuata muamua, na o le 3 masina. Faaaoga ai le, tusa e faaaoga ai le vaega lena 95 o le Tulafono. Na o le 3 lava masina. Ia lea la ua uma le 3 masina, lea ua uma ia Setema. Ia, o i ina loa la ua tatau ai ona faaaoga le 105. O le 105 la, ia, e faaaoga, e mafai la ona faaaoga pe a faapea e fai la le mea lea o le state of emergency. Pei o le uiga lena. O le mafuaaga, ona o lea e le i ave i le Palemene. O lea la e taumafai ai e ave i le Palemene i le vaiaso fou, table le tatou budget, ia, ona amata loa ona faagaoioi e le Palemene ina ia mafai ona pasi le tatou budget, ia ma amata lelei ai. O le mea lea e, ia, e i ai le talitonuga e tatou atunuu o le atunuu tatalo, atunuu tatalo, e leai se isi e le tatalo mo si o tatou atunuu. Pe a fua i se isi atunuu o le lalolagi lenei, toeitiiti lava tatalo uma tagata. O le mea foi lea e le alu ese ai le tiapolo mai tatou, leaga e tatau lava ona sau le tiapolo i le mea e i ai tagata kerisiano ma tagata tatalo i le Atua. O le mea lea, ia, na ona matou faapena atu, ia, i le tatou, ia lava papale ma lava onosai, ia o luitau lava ia, ia o lenei vaitau. Ia, i le fono a le Kapeneta i lenei vaiaso, ia, i le tulaga o lo o taoto ai, ia, o tulaga masani, tulaga o gasegase auina atu i fafo, ia, tulaga i le aufaigaluega ma latou galuega faatino, aemaise foi nisi o le aufaigaluega i aoaoga ma training, ia, ma malaga i fafo, aemaise tulaga uma pei ona masani ai, ia, tulaga lena o lo o mafai ona faatino, ia, i fono a le Kapeneta i lea vaiaso, i lea vaiaso. Ia, pau lava nisi o tulaga na taoto mai ai i se tulaga taua, ia o le tulaga tatou pei ona maua, ia, i le luitau o lo o i ai tatou fualaau ma supplies mo tatou maota gasegase. Ia, sa fai ai le faatofalaiga a le Kapeneta, ia ma ua ave ai le avanoa, ia, ina ia vave faatino le tulaga ia, ia aua ne i motusia supply, ma o le tulaga o lo o i ai, ia, ua tuu i ai le avanoa, a mafai ona aumai i le vaalele, po o le a lava le tulaga e i ai, ae ina ia mafai, ia aua ne i motusia le tulaga o tatou auaunaga, ia, e ala i soifua maloloina, ia mo fualaau ma vailaau, ia, o lo o faatinoina, ia, e manaomia mo tatou togafitiga. O le tulaga muamua lena. Ia, o nisi foi o vaega sa i ai, ia, tapenaga lava mo o tatou, o tatou, mo le tatou budget. Ia, pe a mai le, le paeaiga ua sola, ia, aemaise le faigamalo i tua atu o le paeaiga. Ia, o le naunautaiga lava lea ia lava tapena ia tatou, tatou budget, ia prepare lelei, ma ia i ai ulu o Matagaluega i le faatalanoaina o tatou budget. Ia, o i ai le faatofalaiga o le Kapeneta, ia tatalo i le aufaigaluega a le Malo, ia e faaavanoa nai taimi o lenei vaitau mai malaga ina ia lelei ona faatautino le tatou budget. E taua lea galuega, ia, aua le agai i luma, ia, aemaise foi le galuega soosoo tauau, ia manino le Palemene. Pei lava ona silafia, a uma loa ona table i le aso, le aso Gafua le tatou budget, ia ona faasee loa lea i Komiti Faa-Palemene, aua le iloiloina. Ia ona agai atu lea o Matagaluega i Komiti taitasi e faatalanoa, ia o a totoga o lo o i totonu o le tatou budget, ia ma galuega faatino i lea tausaga faaletupe o le a savalia. O le agaga lea e taumafai i tatou ulu o Matagaluega, ia, ina ia lelei faamanino galuega faatino, ia, i le paia o le Palemene e ala i Taitaifono, ia, o tupe totogi ma tupe maua, ia, po o le Komiti o Tupe, ina ia manino le atunuu, ma o sui mamalu ia o le atunuu, ia manino le atunuu galuega faatino a Matagaluega a le Malo i lea tausaga, i lea tausaga. O le tatalo lea, ia, sa fai ai le finagalo o le Kapeneta i afioga i Ofisa Sili o Matagaluega, ia, se i tautuana malaga, faaitiitia tatou malaga, ia, ma le, pe taofia foi malaga, ae faamuamua le tapenaga o le tatou budget. A uma foi le Palemene ma le talanoaina o le budget, ia, ona toe foi foi lea i mea tulaga masani. Ia, a o lo o i ai lava avanoa i nisi o malaga pe a manaomia, ia, aua ia tulaga le maalofia. Ia pei o nai nisi ia vaega sa oo i ai le finagalo o le Kapeneta, ia, i lena vaiaso, ia, mo le, o le tulaga i ai. Mo le silafia i le tulaga o le, o lo o faagasolo nei i lalo o le 105, ia, e le o tatala tele le faavaa o le 105, na o mea ogaoga ma mea taua, pei o le tulaga o totogi o tagata faigaluega, ia o galuega Matagaluega, galuega taua a Matagaluega ma Ofisa o le Malo, ia aemaise foi auaunaga e totogi o galuega faaauau, tulaga faapena, o mea na o lo o ave i ai le faamuamua. Pau lava na o mea e tatala i lalo o le 105. Ma o le naunautaiga lena, a vave pasi le tatou budget, ua vave alu atoa galuega uma. Ona o le 105, e alu i lalo i emergency, ua na o mea taua e mafai, e le tatala uma, e na o mea taua i lea vaiaso, i lea vaiaso, ia, e mafai ona faatinoina. Ia, pei o le aotelega lena, ia, le paia o Tusitala, ia, ma ia na ua taua foi le tapenaga mo le tatou budget le tausaga fou. Ia, pei ona i ai mo le silafia, o le aso Lua sa tagofia ai e le Kapeneta le tatou Tala o le Tupe atoa, ia, ma ua talia aloaia e le Kapeneta, ia, le tatou budget. Aso 30, aso 30 lea. Ia, lea ua faasee loa laia i le Palemene mo lana talanoaina. Ia, o le isi foi lea foi aso, aso Lua lea sa auai uma mai lava Ofisa o Matagaluega, ia, ma toe tatou toe auiliili uma le budget, ia ma ua talia uma e Ofisa o Matagaluega a latou budget sa faaagaaga, ia, ma ua faaagaaga i ai mo lenei tausaga faaletupe. O le tala manuia i lea mea, ua i ai o aso ia, e tele ina tipi budgets, tipi. Tausaga lenei, molimau ia afioga i Ofisa Sili o Matagaluega, tele lava manaoga ua talia. Aisea? Ua lava le faasoa a le Malo. Lava le faasoa a le Malo. Ia, o lo o i ai lava le deficit o le tulaga masani. Ia, you know, le deficit. A o le deficit, ua i lalo le deficit. Ona o le 3.5% tatou deficit. Ia, o le mea, ia, a le tele o tausaga, pe a alu loa i luga le tamaoaiga, ua sau ia tatou actuals, ua tele atu nai lo le tatou estimate. Ia, o le mea manuia lena, ia, o le tatou budget, e pei o se aotelega lea, ia, e tau auiliili atu ai, ia, tapenaga a le tatou faigamalo, ia, mo le silafia e le tatou nuu ma le tapuaiga, faafetai tapuai, faafetai tapuai i le siiga gasegase, ia, le Afioga i le Palemia, o lo o momoli mai alofaaga, ia, aemaise moomooga alofa, ia, i le tapuaiga mau, ia, le tatou atunuu, mai lava i mauga tetele, paia mauga iti, mo le silafia e le tatou atunuu. O aso uma, fai ai le fonotaga, ia, a le Afioga i le Sui Palemia, ia Mulipola, ma au nei, ma le Afioga i le Palemia. O le agaga, ia aua ne i ne i i ai se mea e le oo i ai lona finagalo i le taitaiina o le tatou Malo, ia, ina ne i faapopoleina le tatou nuu faapea ua pei e faapena, momoli mai alofaaga o le Afioga i le Palemia, ia, ma le tapuaiga mau a Samoa. O le mo le silafia, ia, sa fai lona taotoga i le vaiaso talu ai, ia, i lona aao, ia, ma ua manuia mea uma, ia, o lea ua tatou oo i le taimi foi lea o le recover, recover ai le taotoga, ia, masalo e oo mai, ia, lea o lo o atofa e oo mai i le aso 19, taimi nei, i le maea o le toe recover lona tulaga pei ona i ai. Ia, tatou tatalo, na o le Atua, ia, e mafai ona ia ona ia tapuaaoina le soifua o tatou taitai, ia, aemaise o le tatou atunuu, ia, i lona agalelei. Ia, faafetai. Fesili atu ai mo se faamaninoga, o lea e pei e le auai le Palemia i le fono lea i le aso 10 ona o lea faatoa taliu mai i le aso 19. Ia, e pei o le tulaga lena, lea ua ou fai atu, aua sa aafia mai i le aso 5, e peitai ua le tusa ai ma le finagalo o le fomai, ia, aemaise le tulaga i ai. Ia, o le naunautaiga, e lelei lo tatou tapena lelei i nai aso a o faatoa amata le faigamalo, nai lo le toe tutupu ni pefea i tua atu. O lona uiga, ia, e leai se mea e lilo i le Atua. E leai lava se mea o lilo i le Atua ma Lona finagalo alofa, aemaise foi le naunautaiga ma le fatu e tuu atu mo le atunuu. O lona uiga, ia, e faapena le tapenaga. Ia, mo le aso Gafua, ia, o lo o tuu lava i le finagalo o le Alii, tuu lava i le Alii le tapenaga. Aua masalo e le fou i le tatou atunuu le table ina o nei mea o budget. A, silasila i ai. Ia pe a o le lea na tau table le budget ia i le aso lea na faataape ai le Palemene, aso 3 ea o Iuni, a, faataape ai le Palemene. A, lea na uma ai, ia, na o le tulai lava o le, o le, o le Afioga i le Minisita o Tupe, faatu le lafo ina ia table le, le budget. A, ia, a talia loa, ia ona fai loa lea o lana saunoaga, saunoaga a le Minisita o Tupe, o le budget. Ia, a uma loa, ia ona tolopo loa lea o le fono, a, ae faasee atu, faatu le lafo, faasee atu i tulaga o le a foi le igoa o le mea, i le tulaga o Komiti. Ia, tolopo loa lea o le fono. E pei e faapena le, e le o i ai tele se, a, pau lava ina table, ia, pe a o lea ua tatou agai i le vaega lea, ia, ona e manaomia ona pasi. O nisi mea uma ma tulaga i ai, ia, o lea ua, ua, e, ua tapena i ai le Kapeneta, ia, aemaise le, le Afioga i le Palemia, ia le tulaga o i ai, ia, i le fesoasoani mai o le Atua i lona taimi talafeagai. Le agaga faaaloalo. Lau Afioga, lea la ua faafetai mo le avanoa. O lea, lea ua pasia ia, lea ua aumai le poloaiga o le, a le malu o le Malo. E fia la se estimated emergency budget faamolemole lau Afioga? Ia, pei o le uiga lea le O le mo le 105, e fai tai vaiaso. E le se budget foi lele, e fai tai vaiaso. Tusa la o lenei vaiaso, faitaiga e aumai ai le estimate o le vaiaso fou. Ah, ia, aumai le, aumai e le Matagaluega o Tupe, aumai loa approve e le Afioga i le Minisita, ona ave lea i le audit. Ave le audit siaki uma mea uma nei. Ah, ia faatoa approve ai foi laia, e fai vaiaso uma. Pei ona silafia, na ala ona fai ina ia fai le 105 i le vaiaso lea ma nei, ona o le tatou totogi lea na uma atu nei. Ah, o le totogi o le Malo lea ua atu, ia matua le totogi muamua lea o Oketopa. Ah, a ua uma le kuata lea o le 3 masina lea, lona uiga, e manaomia le tupe. Ona o lea ua fall out o le tatou, o le kuata muamua. A o le faiga la lea lava e leai se budget foi lele, ae iloilo uma vaega i lea vaiaso, i lea vaiaso. E faapena, masalo e la saunoa i le Afioga i le Minisita o Tupe se taimi i le budget o lea vaiaso. Ia, a tatou tuu lava i le tatou piliona lea ua i ai, ia, ona tatou tilotilo lea i le budget o le masina, ona tatou tilotilo lea i le budget o le vaiaso. Ia faapena, e tai vaiaso le mea lea o le a tausi atu ai nei le tatou mataupu. O le faigata, o le ma le isi la mea e tau avoid ai le tulaga lea, ona e le i pasi le Palemene, e ui uma lava la i audits, ma iloiloga uma, ae le i pasi. E le se galuega faigofie le tulaga i le 105. O le faiga lena o le 105. Ia se i afio mai le Minisita o Tupe, ona faamanino lea o le isi vaega ina ne i te i ua laaloa sau tala. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai o lea ua faalogologo atu i le tulaga lea ua tagofia e le Kapeneta ia tatou vailaau ma fualaau. O le faamolemole lau Afioga, e i ai fautuaga ia na tuu mai e le Pulega o le tatou fale talavai ma le tatou warehouse. O le muamua, ia faatutoatasi le tatou pharmaceutical warehouse, ma le lona lua, ia direct sao le tatou faatauga vailaau i kamupani o lo o gaosia ai, nai lo le tagi la, nai lo le faaui atu lea i suppliers po o agents. Ona o le tulaga foi lele faapea o le tasi lena o auala e mafai ona vave ona oo mai tatou fualaau, aemaise lava le taimi foi lele o le emergency ma le unplanned demands. Po ua silasila i ai le Kapeneta i le tulaga lea faamolemole, aua ua oo le tou talanoaga i le soifua maloloina. Ia, faafetai. Ia, atonu e taua ia o vaega, ia, e tai pei lava o mea uma, pei lava o mea uma. O le a amata sau tala i le tulaga o le, o lagona foi ia na aumai i le Kapeneta. O lou faifai maioio o lou faiva o le Kapeneta. E le toe fai se mea sona, ona o lenei, ona o lenei, ua tele tatou galuega faatino. Ia, e end up private sector, e uma ai ua struggle tatou. Tatou amata i le faleoloa faatoaga. Sa tele tatou falemoa, falepuaa, vaeane le paia o le atunuu. Ia, na vina mai foi e privatize, ia, fai le privatize lea. O le mea ua tupu, ua taugata meaai a moa, taugata meaai a puaa, ua le toe iloa ma se falemoa ma se falepuaa ua tatou vaai ai i le taimi lenei. Na o tagata la e tele tupe, ia e mafai ona fai mea ia. Ia, a tatou alu foi la i le mea lea, ia ua amata loa ona taugata le fualaau i le lumanai. A tuu loa la i le faigamalo, ua leai loa se free medication lea e tau fai atu ai le Malo. Foi lele free fualaau, free mea, pe a sau i le private sector. A o le fesili, ou te le iloa pe na sioki fualaau i la aso. O lona uiga, ia tailo e faamasino ane tatou. Nai o tatou matua i tai masina o sau le vaa, pe tai 2 masina faatoa sau le vaa, ae le i sioki tatou fualaau. I aso ia, sa tai seasea sau se vaa, a, ae le i sioki a tatou fualaau i le galuega a nai o tatou matua na faifai i le mativa. Ia, a o le mea lena o lea e tau fai atu ai i lenei vaitau, ae le i faatoa tupu lea o le faafitauli. Ioe, ua tupu soo. E pei lava ona ou fai atu, ua tapena maioio lelei galuega a le Kapeneta. Aisea? Alofa ia Samoa. Alofa ia Samoa. O le tatalo foi lea i le aufaigaluega. Ioe, E leai se tautua e le faamanuia i ai le Atua. E le lilo foi i le Atua le galuega ma le mea o i ai. O le tatalo lena a lo tatou atunuu ia manuia o tatou faiva. Pei ona faapena atu, ina ne i aumai, ia ona pei lea se agasala i le Malo e le faatino mea ia. Ioe, faapena, faamolemole. Ia. Faafetai mo lau Afioga i le Sui Palemia. E lua vaega o lau fesili faamolemole, o le vaega muamua, o le paketi lea sa faamatuu atu e le Faigamalo Tausi talu ai 25%. E i ai ia Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo e le i maua ni faamanuiaga. Faataitaiga o le Iunivesite Aoao o Samoa sa faaui atu i sikolasipi ia le, i le, ae le i maua se vaega maoti o le paketi lea, 25%. Faamata o le a faamanuiaina le Iunivesite i le paketi lea, emergency budget. Ia o le isi au fesili faamolemole, o ovataimi. Faamata e lavea ai ma, faamata e lavea foi ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo i ovataimi. Ia aua lea na faailoa manino o le emergency budget e faatino ai foi ma ovataimi a tagata faigaluega. Faamolemole lava. Ia, faafetai. Pea ona ou taumafai atu e maioio taimi lea, a, ua, o le faiga o le 105, le aumaiga i totonu o le PK, o le mo le faaiuga a le Kapeneta, o maioio lava mea e faaalu ai. Ae aumai i totonu o lona nauga lautele. Ae o le detail la, lea la e fai tai vaiaso. Ia ne i te i ua ou tali atu, a o le detail, ia e fua ala i galuega a le Matagaluega e tapena mai. Ma a tapena mai i alauni, ae a tilotilo atu le Matagaluega o Tupe, e le o fetaui ma le pepa, paperwork lea e aumai, lona uiga e misi lea vaiaso. Ina ne i ou tali atu e maua, a o le pei ona ou fai atu, o le approval na fai, e fai i le nauga lautele. A o le detail o le mea e faaaoga ai, e fai la lea i le mea lea e tai vaiaso, vaiaso. E fua la le faamalieina o le Matagaluega o le Tupe i le mea lea e aumai i lenei vaiaso, i paperwork ma, ia, fai lea toe totogi, ona totogi i lea vaiaso. A oo foi la i le isi vaiaso e le malie le tupe, ua matua toe tuu atu i le isi vaiaso. E manatua na o le fa vaiaso le mea lea. A, e mafai la ona oo atu le approval, ua fiki i totonu o le budget lapoa. Ia ne i te i ua tali atu i le emergency, ae faatoa happen i le budget lapoa. Ae pei o le uiga lena, e lelei le manino lelei. O le mea lea e aumai taitasi, e totogi i tai vaiaso. A uma atu lava le vaiaso, le budget vaiaso lea ua le saofia i totonu o le tou mataupu, ia faatoa tuu atu i le isi vaiaso. A le faamalieina foi la le tala o le tupe. O le uiga lea, o le leai se flexibility i le 105, ona o le emergency. A o le ogaoga o le emergency, e puipui i le soona fai o se mea, e le i talia e le fofoga, e le i talia e sui o le atunuu, Palemene. O le uiga lea o le uiga, e taua le Palemene, ia, mea lea e taua ai tofi o le atunuu. Taua le Palemene, ia, ona o i e talia aloaia ai tatou tupe. Ma le agaga faaaloalo. So, my question is in regards to your attendance at the UN General Assembly in New York, where Samoa abstained from voting on the Palestinian resolution, which was drafted. By doing that, you contradicted the Prime Minister's claim that he stands for Israel. Ia, faafetai. Ia, e, o le isi lea vaega, ia, o tatou e mailoa. Ia, ia, na fai le palota i le amataga o le masina. Ae tele resolution, e tele vaega, faataitaiga e, faataitaiga e i ai le resolution o le two state. Na, palota na o le two state, na fai ai le amataga. E i ai foi resolution i human rights. E ese foi le isi resolution, e ese, ese uma resolution, e tele resolutions. A o le palota o le two state, na fai e le i pale mai le faigamalo. O le uiga o le tala, o le mea lea na fai atu nei, o lea ua lauga tagata i le resolution lea ua uma ona fai mai e le UN. O lea lea saunoa mai ai ua abstain. O le na fesili le Matagaluega, na abstain le itu se i pale mai le faigamalo, faamanino, o lea ua ave le feau. Tusa ai o le saunoaga a le Afioga i le Palemia, ua momoli feau i New York, i le tatou vaega ia, o isi resolution uma, tilotilo i le mea lea ua taoto ai le finagalo o le faigamalo. O lona uiga, E le tumau le lagona, lagolago ia Isaraelu. Ia ae ona o tulaga ia e vaai, ona faamaitau mai foi ma le ma le ma le otia o le loto tatou nusipepa. E abstain e tuusi ai lou ata i totonu. Ae le i ai sau tala a mea e abstain. O le uiga la lea o le tala, e mafai ona lui le mea lea. Aua o le uiga, lea la o lou fai atu, aua na ou fesili i le aufaigaluega, na fai le palota i le amataga o le masina, Setema. Ia, pei na ona faapena atu, ina ne i ou tali tele, a o le tulaga lena e i ai, aua o lea o le a luitauina le tulaga, aua o le a sau ua feteenai le Vaega Faaupufai. Ua ou tetee i le finagalo o le Afioga i le Taitai. E se aua ia tatou te faapena. Ua afaina si o tatou atunuu i mea nei. Ua matua afaina i lalo o le silafaga a le Atua. Tautuana, tautuana. Na ona matou faapena atu. Pei lava ona amata lau tala i le aso lenei, o le atunuu o tatou, o le atunuu tatalo. O fea e alu i ai le tiapolo? E alu e osofai tagata tatalo. Tautuana. Tautuana. So in the next meetings, will you be voting against or voting with? So you're saying that you went to the meeting and we wrote that Toelupe abstained, but you O le were uiga on lena, behalf ou te of le i Samoa. faia se tala, ou te le i faia sau vote, a ou lui le mea lena. Ae ou te le i faia se vote. Lea ua fai atu na fai le vote i luma atu. O le a le tali o tatou? Ua mumusu e fai le mea lena. Lea ua ua uma ona ave le feau. O le feau e lagolago e tatou Isaraelu. O le feau lena. Lea ua outou faalogo i ai. Ae ona na fai le vote i luma atu, ua le saofia. A lea ua avatu le message. O le uiga la o le fala, a fai nei palota, i ou te lagolago ia Isaraelu pe a faapea o le fesili lena. Ae, you know, e, e, tatou te le o atu foi fosi le tatou auala i totonu o mea a le UN. Ioe, e i ai le process o mea uma nei. Mea lea lea na ou tatalo atu, aua ia tatou te iloilo i ia mea. Aua ia tatou te iloilo i ia mea. Ma taumafai, tailo. Ae na ona faapena atu. E silafia e le Atua le agaga o so matou faatauvaa i le lagolago o le Afioga i le Taitai. Na ona faapena atu. Ame, faaiu mai e oe Autagavai a le tatou sausili ame ae taualuga mai Autagavai o lo o faatali mai le Kapeneta. Ia, faamalo faafetai manaia le faaoo mai o le alofaaga ma faafetai mai i Malo ia na tali e nuu. Taua tele le itu lena. Atonu e i ai se taimi ona faaoo mai lea o lea atunuu ma lea atunuu ma le latou faamalo se i avatu momoli atu i o tatou afioaga i tua. Ia, faafetai lava ua aumai le... E i le atunuu o Tanzania, fai mai na aumai le latou valaaulia i le latou nuu, e le i avatu lava se tali. Ae mananao e o atu, ia pe sui o le nuu. Ae pei o Tanzania, se i ou fesili i le matou vaega, ae na ou fai atu, e faamaumau uma, e i ai molimau, e manao e fai le tatou tausiga, tatou friendship o sister cities, o le nuu o i ma le nuu a i, pei o le matou itumalo e fai le matou, fai le matou partnership ma Hawke's Bay. Ia, o a mea e fia mai Hawke's Bay, a mai atu, a fai fia atu le matou itumalo i tua e o i, ia, i Hawke's Bay e fai le matou faalenuu, ia, pei faapena. E isi nuu la lea o Tanzania, ae faafetai o lea ua faaleo le, ia, o le a faamanatu i ai, ia, le tulaga lea. E i ai foi nai isi nuu o tatou na o malaga i fafo, na o malaga i fafo e, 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 ia, e faaaumautū le mea lea. O le faafetai i le Atua, i outou tuaa ma o tatou matua, i le tatou aganuu. Aua ne le se loa le aganuu, e le mafai ona tatou maopoopo ma molimauina e le lalolagi le, le manaia o si o tatou atunuu. Faafetai i le Atua. Lau Afioga i le Sui Palemia, e i ai lau fesili ae le i mulimuli atu. Ae la ua ou toe avatua lava lona uiga o le maninoga o lou finagalo i le abstain o tatou e le i palota, na muamua fai ia Setema i le amataga ae le i pale mai le Malo. O lona uiga na fai i le tulaga foi lea se i pale mai le Malo fou ona faatoa saili lea po o fea e tutu ai vae o tatou i totonu o le mataupu lea. O le sao lea. Lea la ua manino atu. A o lau fesili, o le a se finagalo o le Malo i le i le tusi lea ua aumai e le Sosaiete a Loia i le tulaga foi e faapea ua i ai se atugaluga i le aafiaga o le Palemia foi ona o ia lea e tauaveina le tulaga i le Minisita o Leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili, a o leai ni mataupu o lea e taoto i le Tulafono. O le a se silasila a le Faigamalo i ai i le tulaga lea ua aumai e Sosialisi? Ia, faafetai. Atonu e taua le, o le a le oo tele i ai sau tala. Ia, faaeteete ai nei mea o Tulafono ma le, ae o le faavae lava ia, o le Afioga i le Palemia, o ia na te tofia. Mo le silafia foi lava o le tatou tofi Palemia pei o le mea sa tupu i futia ua alu ma taimi ua sola i outou tuaa ma o tatou matua, sa tofi le Palemia i totonu o le Palemene. A o lenei taimi, ia ua aumai i tua i Vaega Faaupufai. O le tofi lava la o le Palemia, o le tofi a le atunuu. Palota uma tagata i o latou sui, sui faipule, tofi le taitai. O le taitai la, e ona tofiga ia tatou te i ai. E le mafai la ona oo sau tala tele i le tofiga a lana afioga. Ma o le, ia, sou vaivai, o le taitai, e le itiiti le faafitauli i le Matagaluega, tautala ma le ava, tautala ma le faaeteete, e le itiiti le faafitauli, lea vaai. Ma e oo lava ia te au e le mafai ona ou faia. Leaga a tatou faalogo, tatou mafaufau nei, o le taitaiga o Italy ta te nofo i Niu Sila. Ae tata faalogo mai ia luga o le faamasinoga lea na fai. O le a le tatou mafaufau, o le a le tatou lagona i le auaunaga. E le o tagata uma, tautala ma le faaeteete. A faapea foi o ita o le palagi, ae ta vaai ia luga o le faamasinoga ma upu sa lafo i totonu o le faamasinoga e afioga i loia, o le a sa ta lagona? O le faaeteetega lena. O se tofi o le Afioga i le Taitai. Ia, o le Afioga i le Taitai o le tagata faatuatua i le Atua. Ma e le a tatou vaai i le tausaga e 2019, 18, i lana faamasinoga, fia sefulu moliaga, e leai ma se mea. Ia, pei o le lagona faapena atu, faapena atu. O le mea lea e te tatalo pea, lava pea, lava pea, tatou tusitala. E moni o le tatou galuega, a o lo o faafofoga le Atua, molimau le Atua ia tatou ma tatou galuega faatino mo Samoa, mo Samoa. Ia, faafetai. Faafetai lau Afioga i le Sui Palemia mo le faaavanoa o lou taimi. Lei, le tasi le fesili a. Ia, faamolemole. Oh, faafetai tele mo le avanoa leai. Na, ou te le o iloa po o e silafia, o se taimi faaiuga o le vaiaso fou lea e taunuu mai ai ia le faleaoga Folau mai le Malo o Niu Sila, ae talimalo ai lou itumalo, po o e silafia. Ia, o vaa, vaa. Ia, faafolau. Ia, ia, si toeaina o tapaau o lenei itumalo, o le afioga i le Toosavili. Fai mai le upu a, o le igoa ipu a le Tuatagaloa, a vale malie ma Vaitoelau, na laau le Toosavili. O le a le uiga o lea mea? A faaletonu le tausiga o le nofoalii, valaau le Toosavili, valaau Falealili. Ioe, ia, pei faapena le tali atu, o Falealili e tapena i so o se taimi o so o se mea. Faafetai. Faafetai. Faafetai lau Afioga. Manuia galuega o lenei aso.